Мӕнӕ диссаг, цыма Альбина кӕм и, раджы дӕр никуы фӕкӕны. Эфир иунӕгӕй амонон не мбарын. Ныртӕккӕ ӕрхъуыды кодтон. Тӕккӕ ма кӕсут, телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Ага, ныртӕккӕ. Алиса! Хъусын дӕм, Алина. Алиса, зӕгъ-ма мын, Альбина кӕм и? Ныртӕккӕ Альбинӕйы туджы ӕлхъывдад бӕрзонд, йӕ зӕрдӕйы тыбар-тыбур сӕдӕйӕ ахызт. Студимӕ ма къахдзӕфтӕ баззад фондз, цыппар, ӕртӕ, дыууӕ, иу. Кӕми кӕм? Бахызти. Альбино! Алинӕ та ма кӕй хъӕлӕс у? Дӕхицӕн ног ӕмбал ссардтай ӕви цы? Бирӕтӕн ӕмбалы аддӕр кӕны, фӕлӕ мӕнӕн абон тынг баххуыс кодта Алисӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гъер афтӕ хорз у нӕ дуг техникон фӕрӕзтӕй хӕст. Уӕлӕй абоны электронон бӕстӕ цард бирӕ фӕрогдӕр кодта, ивдзинӕдтӕ хӕссы ӕрвылбоны дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ, Альбина, фӕлӕ уыцы хъуыддаг алкӕмӕн афтӕ хорз у, цыма куыдтӕм кӕсы. Уый та абон Алинӕ нӕ равдысты сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Алина, цӕй цы бадыс, ӕртӕккӕ нӕ уазӕг ӕрбацӕудзӕн. Мӕнӕ уыныс цӕттӕ дӕн ызортӕ. Мӕ техникӕ куыд кусы, уый нӕ уыныс? Аллах, уый дын е, Алина. Техникон фӕрӕзтӕ тынг тыхджын сты, уӕллӕй. Тынг, тынг, Альбина, ды ма бирӕ ногдзинӕдтӕ базондзынӕ абон. Ис нӕм уазӕг, чи сӕ раргом кӕндзӕн, уый. Уый та у Гуыбаты Эдик, не мкусӕг ӕмӕ режиссер. Рахиз дӕ хорзӕхӕй. Гобаты Эдуард абон у нӕ уазӕг, ӕрбад нӕм. Цӕй, Эдуард, Ахуыссын ӕй кӕнӕм хъыгдарынмӕ. Йӕ куыст бакодта. Ахуыссын ӕй кӕнӕм. Ахуыссын ӕй кӕндзынӕ. Ды уыдӕттӕм рӕвдз дӕ, Эдуард, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Стыр бузныг дын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды та цы зӕгъдзынӕ нӕ абоны электронон бӕстӕйы тыххӕй? Цы дзы цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ӕппӕты стырдӕр аргъ цавӕр дзаумайӕн кӕныс абоны царды иу ныхасӕй ӕнӕ кӕцы дзаумайӕ нал базонис цӕрын? Куыд дын ӕй зӕгъон, ӕртӕккӕйы рӕстӕг электронон технологитӕ тынг акъахдзӕф кодтой размӕ. Бирӕ адӕмӕн сӕ бон нӕ телефонӕй цӕрын дӕр нал у. Мӕнмӕ куы фӕцӕйцӕуын машинӕйыл, уӕд ӕй мӕхӕдӕг дӕр фенын. Иуылдӕр сӕ телефонты кӕсынц, Дӕуӕн та? размӕ дӕр нӕ кӕсынц. Ды дӕр уыдонмӕ хауыс? Нӕ загътаин афтӕ. Ӕмӕ мӕ фарстӕн мын дзуапп нӕ радта. Ӕнӕ цӕмӕй нал базондзынӕ абон цӕрын абоны царды? Мӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕнӕ телефонӕй, фӕлӕ куыд дын ӕй зӕгъон, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Норильскӕй ӕмӕ йемӕ адзурынмӕ мӕ бон у мӕ телефон райсӕм, видеойы йӕм бадзурдзынӕн, мӕ уынгӕй кӕндзынӕн, раздӕр та афтиддӕр йӕ хъӕлӕс фехъусынӕй уыдис адзурын адӕймагимӕ. Ома уыцы бастдзинад тынг ахсджиаг у, нӕ? Уӕд уӕд иннӕрдӕм фарста, дӕумӕ гӕсгӕ зыбыты дзӕгъӕлы та цы рхъуыды кодтой? Цӕмӕй нӕ пайда кӕнӕм? Интернетӕй нӕ пайда кӕнӕм. Куыд хъуамӕ кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг интернетӕй хъуамӕ ахуыр кӕна, так сказать, развиваться. Фӕлӕ бирӕтӕ бирӕ нӕ пайда митӕ кӕнынц интернет. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕ хъуыды дын бамбӕрстам. Эдуард, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй куысты мидӕг дӕр ды дӕсныйады ды пайда кӕныс техникон фӕрӕзтӕй. Мӕнӕ мемӕ ӕрбахастон иу ахӕм. Ӕмӕ йӕ радзурдзынӕ, цы у ацы дзаума? Ай мӕнӕ у хӕдтӕхӕг, квадрокоптер кӕцы хонынц. Мӕ уӕхӕдӕг ӕй уынут, цӕйас у. Айразмӕ ма мӕм уыдис амӕй къаддӕр, мӕ Мӕ къухыл-иу мын афтӕ йӕ бон хӕссын уыди. Ай та у пайда уымӕй мӕ видеотӕ куы фӕисын, уӕд раздӕр цӕмӕй арвӕй исты сисай, вертолет-иу срӕвдз кодтой, камерӕтӕ. Мӕ-иу адӕм ратӕх-батӕх кодтой вертолетыл, цӕмӕй сисын цыдӕр къамтӕ, видеотӕ. Ныртӕккӕ та дӕ бон ай сисын у дӕ телефонӕй мӕ пультӕй. Мӕ суанг авд километрмӕ йӕ бон атӕхын у дӕуӕй, цыдӕриддӕр дӕ хъӕуы, уый дын сисдзӕн, мӕ фӕстӕмӕ йӕхӕдӕг ӕрбатӕхдзӕн. Мӕм афтӕ уыди, ӕмӕ-иу связь фесӕфтис пультимӕ. Мӕ квадрокоптер йӕхӕдӕг кӕцӕй стахти, йӕхӕдӕг фӕстӕмӕ раздӕхти. Царциаты диссӕгтӕ. Хердзы куысты арӕх фӕпайда кӕныс уымӕй, нӕ, ды куыд видеограф. Фӕлӕ нӕ уый царды та искуы дӕ бахъуыди? Мӕ бинойнагимӕ-иу искӕдӕм куы ацӕуӕм, хӕхтӕм, уӕд нӕхи сисынмӕ афтиддӕр кӕнын. Ӕндӕр дзы пайда нӕй. Ӕмӕ ма дӕм уортӕ уым цыдӕр ӕввӕрди ӕнхъӕлдӕн. Ну, ам йӕ аккумулятортӕ, йӕ пульт, цыдӕриддӕр ын хъӕуы, мӕнӕ ӕйас сумкӕй цӕуынц. Дыппӕтӕй иумӕ нын сты, нӕ? Ӕппӕты цымыдисагдӕр дӕм цавӕр кӕсы дзаума абон, кӕннод та мын уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, гаджет, приложение, дисы дӕ кӕцы фтауы? Мӕнмӕ гӕсгӕ дисмӕ ницы фтауы, мӕнмӕ ӕртӕккӕ алы бон дӕр цыдӕр ног дзаумӕттӕ ӕрхъуыды кӕнынц. Мӕ алцӕмӕн дӕр дис кӕнын раст мӕнмӕ гӕсгӕ. Как сказать, все идет своим чередом. Кӕс-ма сӕм куыд сыл сахуыр и, уымӕ, нӕ? Ӕцӕгӕйдӕр, цыма нӕ хистӕртӕ дӕр афтӕ ахуыр сты уыцы дзаумӕттыл, Альбина, зӕгъыс. Арӕх феныс, зӕгъӕм, хистӕртӕ архайынц ахӕм дзаумӕттимӕ. Мӕнӕн мӕ фыд у техникӕйы тынг, куыд нӕ зӕгъон, очень развит в плане технологии отец тоже. Ага. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, нӕ? О. Тынг бирӕ уарзы техникӕйы къахын цыдӕртӕ, ног базонын, ног дзаумӕттӕ ӕлхӕнын. Именно мӕнӕ технологийы кӕдон сты, ахӕмтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма мын ацы дзаума дӕр цас фыццаг ахӕм нӕ уыди, ахӕм. Фыццаг ахӕм нӕ уыдысты, о. Ауыл мӕнӕ кемыр кӕсай дзӕбӕх дзы датчиктӕ лӕууынц, кӕдон ын нӕ дӕттынц. Ӕркъулмӕ куы тӕха, уӕд ӕй иу 4-5 метры разӕй бамбары ӕмӕ дзыхълӕуд ныккӕны, цӕмӕй йӕхи ма ныццӕва ӕмӕ ма ныппырх уа. Уымӕн ӕмӕ аслам дзаума нӕу, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Рогӕй-рогдӕр кӕнынц иу ныхасӕй къаддӕрӕй-къаддӕр, нӕ? Ӕвӕдза, адӕймагмӕ гӕсгӕ йӕ бон бирӕ у, нӕ? Ӕмӕ цас диссагдӕр хъуыды кодта, цӕмӕй йӕ цард ӕнцондӕр уа. Уыдон ма, Алинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕссӕн ис рухс, алыхуызӕн технологитӕ, компьютер, телефон. Ныр сӕ пайда кӕнӕм, фӕлӕ нӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ вӕййы, нӕ цымӕ сӕ чи ӕрхъуыды кодта? Ӕцӕгӕйдӕр, Альбина, фыццаг розеткӕ кӕд фӕзынд, уый зоныс? 1904 азы ӕрхъуыды кодта Харби Хаббл. Уӕдӕ 1927 азы та Веневар Буш рацарӕзта абоны компьютеры аналог. Уыдӕттӕ хорз сты, фӕлӕ цымӕ горӕты цардӕн та ӕхцондзинад цавӕр ивддзинӕдтӕ хӕссынц? Ныртӕккӕ йӕ базондзыстӕм нӕ сюжетӕй. Дзӕуджыхъӕуы уынгты фылдӕр кӕнынц нырыккон технологитӕ, ног фӕрӕзтӕ адӕймагӕн фӕвӕййынц уды хос. Зӕгъӕм, инӕлар Плиты Исӕйы номыл уынджы ис ахӕм нырыккон, зондджын ӕрлӕууӕн, зӕгъгӕ. Цӕмӕй у хорз ацы лӕууӕн бынат? Ис дзы камерӕтӕ, плакаттӕ авджы мидӕг, чъизи нӕ кӕнынц. Уымӕй уӕлдай, дӕ хӕтӕлы рухс куы фӕуа, уӕд ис бацӕуынмӕ зарядкӕ скӕн, ис интернет дӕр. Уыцы уавӕртӕ иууылдӕр кӕнынц адӕмӕн. Дарддӕр уыцы уынгыл ахызтыстӕм хиды сӕрты, тӕккӕ тигъыл нӕ цӕст ӕрхӕцыд тымбыл бадӕнтыл. Ам дӕр афтӕ, адӕймагӕн дзы йӕ бон йӕ телефон ногӕй схъомысджын кӕнын нӕу, фӕлӕ ма йӕ фӕллад суадзын дӕр. Ис дзы бадӕн бынӕттӕ дӕр. Штибы номыл фӕзмӕ цӕст ӕрхӕцыд ноджы иу нырыккон фӕзындыл. Нӕ горӕты ис ахӕм нырыккон ахизӕнтӕ дӕр, мӕнӕ зебра кӕй хонӕм, диссагӕй дзы ницы ис, телы хъӕдӕй бынмӕ рухс кӕлы, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн цымыдисаг у йӕ сӕрты ахизын. Рухсӕй Куыд зӕгъыс, Эдуард, нӕ горӕт фаг, техникон фӕрӕзтӕй фаг мадзӕлттӕ дзы ис? Бирӕ техникӕтӕ нӕм фӕзынди нӕ горӕты ногӕй. Цӕгӕйдӕр афтӕ куы бакӕсай, ӕртӕккӕ алкӕмдӕр тигътыл камерӕтӕ лӕууынц, цӕмӕй исты фыдбылыз куы рцӕуа, не дай бог, конечно, уӕд адӕймагӕн йӕ бон уа фенын, цӕй тыххӕй ӕрцыдис, уый. Дыгъодӕттӕй спайда кӕныс искуы, зӕгъӕм, дӕ бахъуыдис искуы мӕнӕ сӕрмӕ цы уынгтӕ ауади, уым дӕ телефон? Иу хатт мӕ телефон зарядка кодтон, о. Мӕнӕ Штыбайы уынгы как раз. Сӕ удӕнцойдзинад хӕссыны? Сӕгӕйдӕр мӕ гӕсгӕ ӕхцондзинад хӕссы Ну, иу гыццыл пайда у, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йемӕ зарядка нӕ рахӕсс-бахӕсс кӕны алкӕм дӕр. Зӕгъ-ма, Эдуард, дӕ хирвом хӕдзары дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис нӕ ныртӕккӕйы сылгоймӕгтӕн дӕр тынг ӕнцон у, ӕрмӕст сылгоймӕгтӕм цӕмӕн нӕлгоймӕгтӕн дӕр ома хӕдзары мидӕг, хӕдзары куыстытӕ фӕрогдӕр сты мӕнӕ техникон уавӕртӕм гӕсгӕ. Афтӕ загъта Эдуард бинойнагӕн, йе бинойнагӕн цӕмӕй фӕрогдӕр сты йӕ хӕдзары куыстытӕ? Техникӕ йӕ бӕсты цы кусы? Ну, йӕ бӕсты ницы кусы, фӕлӕ йӕ цардӕн фӕрогдӕр кӕнын ис бирӕ цӕмӕйдӕр. Мӕнӕ пылесос нӕ разы кӕцы лӕууы, ай робот-пылесос у. Иста беспроводной пылесос ручной. Раздӕр-иу иууылдӕр проводтӕй рацбац кодтой, сӕ фӕстӕ-иу дынджыр пылесостӕ рахӕсс-бахӕсс кодтой, ӕмӕ уый зын уыдис. Ныртӕккӕ та пылесос, ну, иу цӕййас у, швабрӕййас. Фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр у ног технологитӕй конд. Мӕ баиу кодтай ӕмӕ дарддӕр уже дӕ куыстытӕ кӕныс, мӕ дын проводтӕ дӕ дӕр нӕ хъыгдарынц. Куыд дӕм кӕсы, иннӕ бӕстӕтӕй тынг дарддӕр лӕууӕм техникон фӕрӕзтӕй? Акъахдзӕф кӕнын ма хъӕуы, нӕ? Бирӕ акъахдзӕф кӕнын ма хъӕуы, уыцы Китаймӕ, например, дӕр. Майер, ды сахуыр кодтай программистыл, кусыс режиссерӕй. Кӕддӕр. Ӕмӕ, зӕгъӕм, программистыл куы ахуыр кодтай, уӕд дӕм, ӕвӕццӕгӕн, ма исты бӕллицтӕ уыди, исты хъуыды кодтай, зӕгъӕм, исты ӕрхъуыды кӕнын ӕви исты хуызы баххуыс кӕнын адӕмӕн, цӕмӕй сӕ цард фӕрогдӕр уа? Кӕддӕр хъуыды кодтон афтӕ, о, фӕлӕ-иу фӕстӕ телевиденийы кусын куы райдыдтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, афтӕ зӕгъгӕ, дзӕгъӕл фӕахуыр кодтон. Мӕ куыст кӕцы у, уый ӕртӕккӕ кӕнын, мӕ зӕрдӕмӕ кӕцы цӕуы, ой. Ӕвӕццӕгӕн дын уыцы дӕсныйад дӕр ххуыс вӕййы куысты программист алы ран дӕр хъӕуы, нӕ? Цӕмӕй Компьютер зонгӕ у. Цӕмӕй дзӕбӕх архайы. Куыд дын ӕй зӕгъон, иу гыццыл фылдӕр зонын, так скажем, от обычного человека. Дӕу фӕндид, Эдуард, абон цӕмӕй нӕ абоны цард нӕ рагфыдӕлтӕ куыд цардысты ӕнӕ интернетӕй? Иуӕй-иу хатт мӕ сӕрӕхӕн зонд вӕййы, мӕ искӕдӕм хохмӕ алидз, мӕ фос цӕмӕй уа, цӕмӕй дӕм хи хӕдзар уа, мӕ цӕмӕй дӕ мачи хъыгдара, мӕ мацӕуыл хъуыды кӕнай. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цыдӕриддӕр цӕуы бӕсты, нӕ бӕстӕйы, цӕмӕй уыдӕттӕ ма уынай. Уымӕн ӕмӕ иу, нӕ дын зӕгъын, иуӕй-иу адӕм интернетӕй сӕфгӕ кӕнынц. Иуӕй-иутӕ та сӕ зонд фӕфылдӕр кодтой. Уый дын ӕрыгоны хъуыды нӕ, Алинӕ? Фӕлӕ цымӕ хистӕр кары адӕм та цы хъуыды кӕнынц ацы фарстӕн? Бакӕсӕм ма цыбыр ӕрфарстмӕ, нӕ? Хорз. Разве же я зӕронд дӕн, мне все пойдет. Это для молодых надо, наверное. Может, им нравится. Ӕз уже зӕронд дӕн. 75 лет хермасы хъӕуы. Что есть для меня хорошо? Мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы, что толку от этого? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Цӕуы. Пайда дзы кӕныс? Иногда. Не часто, но иногда. 84 года, я роду маман хъӕуынц. Мӕн да хъӕуынц. А цифровизация, куда вы без нее, когда весь мир на ней? Мало ли, что мне не нравится. Это прогресс считается. Будем жить, что нам предлагают. Лишь бы шпионы не лазили. А так пусть все будет. Мы тоже должны войти в цивилизацию. И мы не хуже, кстати. Ага, сывӕллӕттӕ еды бадынц, уыцы сайтты мӕ майтты, сӕ едты телефонтӕй уӕлӕмӕ нӕ хизынц. Нал сӕ урок хъӕуы, нал сӕ иу хъӕуы. Афтиддӕр уыцы электронные едтӕ. Не знаю, мне кажется, раньше было интереснее. Цӕмӕннӕ цӕуй? Цӕуй. Алцӕмӕй дӕр ӕндӕмӕ цӕун дӕр нӕ гъӕуй. Включить скодтай дӕ компьютер кенӕ дӕ телефоны ма дӕ гъуддӕгтӕ хӕдзари бакодтай. Ӕз дӕн мӕгур кусӕг лӕг. Может, сӕумӕ зӕрдӕмӕ, может, нӕ. Хуыздӕр ди судзинӕй мын зӕгъ. Мӕнмӕ афтӕ касти, ӕмӕ фылдӕр зӕгъдзысты, ома нӕ цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ техникон фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ чи уарзы? Ӕвӕццӕгӕн ма пайда кӕнынц, нӕ, Альбина? Мӕнмӕ цы фӕндыди афӕрсын Эдуарду Изон Шалина. Афтӕ зӕгъынц, Китайы ныридӕгӕн фӕзындис ахӕм хӕдтулгӕтӕ, кӕцытӕ хъӕуы мӕнӕ телефон куыд цӕмӕй куса. Куса. Бамбӕрстон ӕй, цӕй кой кӕныс. Уӕрӕсейы дӕр бирӕ ахӕм машинӕтӕ. Ма дзур. Токӕй кӕдон кусынц, о. Фӕлӕ, куыд дын ӕй зӕгъон, йе машинӕ бензиныл кӕцы кусы, уымӕн йӕ бон у кӕдӕмфӕнды дӕр ацӕуын. Токӕй та кӕцы кусы, уый афтиддӕр йӕ бон у цӕуын горӕтыл. Уымӕн ӕмӕ... Ома бирӕ фаг нӕ вӕййы, Йӕ иу зарядкӕ фаг у, ну, цас? Цалдӕр сахат фаг у? Цалдӕр сахаты, на. Сахаты бӕрц, Ну, километров 300 она может проехать. Фӕлӕ уый афтиддӕр, куыд дын ӕй зӕгъон, на короткие расстояния. Дӕумӕ кӕцы хуыз хуыздӕр кӕсы? Пайдадӕр кӕцы у? Электронон машинӕтӕ хуыздӕр сты уӕлдӕфӕн, фӕлӕ дардыл нӕ ацӕудзынӕ, уымӕн ӕмӕ нӕм ахӕм заправкӕтӕ алы ран дӕр нӕй. Уымӕ гӕсгӕ та дуг афтӕ ахӕццӕ уыдзӕн ӕмӕ ахӕм заправкӕтӕ скӕндзысты алы ран дӕр, цӕмӕй дард Куы сӕ скӕной, уӕд, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн адӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ сӕ зарядкӕ рӕвдз цӕуы, дӕ бон у кӕдӕмфӕнды дӕр ацӕуын, хъыгдаргӕ дӕ ницы кӕны, стӕй уӕд сӕ куыст куыд нӕ зӕгъон, бензиновый машинӕйӕ сӕ куыст ӕндӕр у. Хъусгӕ дӕр нӕ кӕны, куыд кусы, уый. Куы ркусы, уӕд раст цыма ма ӕппындӕр ницы кусы, ахӕм ахӕм куыст кӕны. Ерды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр фӕзынди, нӕ? Ирыстоны та нӕ зоныс? Ирыстоны дӕр федтон иу ахӕм машинӕ. Тесла кӕцы хинӕй, ой. Кошмалина, махмӕ дӕр куыд хӕццӕ кӕнынц? Махмӕ ахӕм заправкӕ ис, зӕгъӕм, кӕм ис. Дӕ бонӕй у дӕ хӕдзары розеткӕй дӕр заряжать кӕнын. Куыд дын ӕй зӕгъон, уырыссагау инвертор хины, который включается в обычную розетку 220 и уже выдает нужное напряжение. Перцымӕ рухсӕн та уӕдӕ цас бафиды уыцы адӕймаг? Бирӕ хӕрдзӕн? Куыд дын ӕй зӕгъон, бензинӕн фылдӕр фидид, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бензин фылдӕр бахъӕудзӕн. Иу заправка бензинӕн фылдӕр слӕудаид. Электрон машинӕ заряжать кӕнын. Тагъд рӕстӕджы ӕвӕццӕгӕн мах дӕр уындзыстӕм ахӕм машинӕтӕ нӕ уынгты. Зӕрдӕ дарын афтӕ кӕй уыдзӕн, ома ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда хӕсдзысты ахӕм Уӕдӕ уӕлдӕф фӕсыгъдӕгдӕр уыдзӕн. Дӕуӕн, Эдуард, стыр бузныг, дӕ цӕстӕнгас кӕй раргом кодтай, уый тыххӕй мах та рахизӕм цыбыр рекламӕмӕ. Зындгонд у Алинӕ, алы хъуыддагмӕ дӕр хъӕуы сфӕлдыстадон фӕндаг агурын, уӕд пайда фылдӕр хӕсдзӕн. О, ацы ныхӕсты рӕстдзинад бирӕ ис. Уымӕн та ӕвдисӕн нӕ уазджытӕ фӕсивӕдон инновацион сфӕлдыстадон центр Фаблабы архайджытӕ Гӕбӕраты Кристинӕ ӕмӕ Санаты Аринӕ. Дӕ хорзӕхӕй, рахизӕм сӕм. О, бон хорз, чызджытӕ. Бон хорз. Тынг ӕхсызгон нын у, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый. Сымах, зӕгъут ма, хорзӕхӕй, цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсут абон ӕнӕхъӕн бӕсты дӕр электронон техникӕ кӕй бацахста, уымӕ? Цавӕр цӕстӕй йӕм кӕсӕм? Хорз. Уый тыххӕй ма махӕн нӕ куыст у уыимӕ баст. Фылдӕр сывӕллӕттимӕ мах сывӕллӕттӕн ӕвдисӕм, ахуыр сӕ кӕнӕм, куыд хъӕуы роботтӕ тымбыл кӕнын, стӕй сын программӕтӕ фыссын, куыд хъӕуы архайын компьютеримӕ, программӕтимӕ, телефонтимӕ, планшеттимӕ ӕмӕ уым афтӕ дарддӕр. Уый темӕ хистӕр поколени ахуыр кӕнӕм оборудование кусын, ЧПУ кӕй хонынц, уый лазерный ӕмӕ фрезерный станоктыл. Ӕмӕ йе зӕгъӕм ахӕм куыст нӕ исты пайда хӕссы царды мӕнӕ ӕрвылбон цардӕн? Куыннӕ хӕссы стыр пайда. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ мах нӕ техникӕ махӕн нӕ цард ныртӕккӕ уайд тынг зын. Алкӕмӕ хӕдзари стиральный, кӕнӕ микроволновкӕ, уыдоны мах бӕсты бирӕ куыстытӕ кӕнынц. Холодильник, мӕнӕ хъӕуы ӕддӕмӕ лидзын зымӕг. Гьер мӕ нӕгъосы ивддзинӕдтӕм сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнут дзурут нӕ фылдӕр рӕвдз сты сывӕллӕттӕ, ома тагъд исынц уыцы хъуыдытӕ, хорз уӕ бамбарынц иу ныхасӕй? Дис нӕм арӕх фӕкӕсы нырыккон мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ ахӕм цыма рыгонӕй уже ну вот рахӕссынц Ома цыма сын ӕрдзӕй лӕваргонд вӕййы нӕ ахӕм курдиат. Нырма ахуыргӕнӕг йӕ ныхас кӕронмӕ нӕ зӕгъдзӕн йӕ хъуыды. Хъуыдыйыл нырма нӕ кӕндзӕн, афтӕмӕй сывӕллон бамбары мӕ уый тагъд саразы. Вот так. Геруда уазӕгимӕ ды разонгӕ у. Куыд хъуыды кӕныс ды та абон мӕнӕ техникон фӕрӕзтӕй бирӕ кӕй пайда кӕнынц, уый фылдӕр хорздзинад хӕссы ӕви зиан адӕмӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ хорздзинад, фӕлӕ хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Технологитӕ уый хорз у, ӕнӕмӕнгӕй, уый тыххӕй ма цард, царды абон ӕнӕ уыдонӕй нӕ бон нӕу. Ды дӕхӕдӕг арӕхдӕр цӕмӕй пайда кӕныс? Ӕз мӕхӕдӕг се ппӕт дӕр, алкӕмӕ дӕр ис ныртӕккӕ телефонтӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый Алкӕмӕ арӕхдӕр вӕййы мӕ къухы. Ерода мӕмӕ тынг цымыдисаг кӕсы. Мӕнӕ хай цы у, уый куы базонин, Алина. Уый дӕр кӕстӕртӕ скодтой. Гыццыл искӕцырдӕм бафалдӕр кӕнӕн ис? Мӕнӕ афтӕ бахӕссон, нӕ ницы уыдзӕни. Мацы кӕнӕд. Адӕм фӕхӕпп кӕнӕд, Альбина. Йӕ бон цы у? Ай у манипулятор, сывӕллӕтты конд у образовательный набор Лего хуыйны. Нымайӕм программӕ конд нӕй. Ма цы кусдзӕн, цы кусдзӕн, цы вдисы? Механический кух. Ага. Систам ӕмӕ ӕрвӕрдта. Систам ӕрвӕрдта дарддӕр. Бӕсты цыдӕртӕ кусы. Мӕнӕ мӕ сыфтӕ дӕр райстаид, мӕ сӕрвӕрдтаид. Ацы робот сарӕзтой хистӕртӕ сывӕллӕттӕ, робототехникӕмӕ чи цӕуы, уыдон. Цы куыст кӕны, датчик ын ис. Зындгонд фӕндӕгтыл цӕуы танк хуыйны. Уӕдӕ дӕ хъӕбысы чи у, уый та? Уый та у Хазби. Нӕхи Хазби. Кӕс-ма ном дӕр лӕвӕрдтой. Афтӕ у Хазби, зӕгъгӕ. Ерсӕм цымыдисдӕр цы кӕсы сывӕллӕттӕм? Цӕуыл архайын? Ӕвӕццӕгӕн мын ахӕм у, нӕ? Ну, хистӕр дӕр сывӕллӕттӕ уже ну, зындӕр мотортӕ кӕми, датчиктӕ, зындӕр программӕтӕ. Гыццылты та 10 азы онг, да, уыдон кӕнынц лего. Хазби та махӕн у нӕ талисман, йемӕ мах бирӕ конкурстӕ, фестивальтӕ рамбылдтам, арӕх вӕййӕм выставкӕты, кафе уый националон кафт, горский танец, зӕгъгӕ, форум Машук уыдыстӕм 2 азы размӕ, уым кафыди Дмитрий Рогозины раз. Госма. Цы зындгонд у нӕ Хазби? Популярный. Ӕмӕ цымӕ йӕ цымыдисмӕ уый кӕсы, йӕ хистӕр карта, уыдон дӕр ахӕм дзаумӕттӕ ӕви зындӕр, исты зындӕр вӕййынц? Зындӕр. Ныр нӕм фаблабы и проектная деятельность. Уый у ӕппын ӕдзух ӕппӕты ну, главный дӕр хъуыддаг махмӕ. Сывӕллӕттӕ кӕнынц проектной деятельностӕн, конкурстӕн различные ну, куы сӕ зӕгъын хъӕуы, сӕхи проекттӕ. Ныр, ну вот, Арина зӕгъдзӕн. Кристина дзуаппмӕ ма ноджыдӕр бафтауон. Lego Education мын ахӕм набор сывӕллӕттӕ 6-ӕй 12 аздзыдтӕ фӕкӕнынц роботтӕ, фӕлӕ уыдонӕй уӕлӕмӕ ма хистӕр сывӕллӕттӕ та фӕкусынц платформа Arduino кӕй хонынц, уым. Ис нӕм курс Фаблабаланийы Arduino, зӕгъгӕ, хуыйны афтӕ йе мном уыцы платформӕ, ӕмӕ хистӕртӕ фӕкусынц уым и программирование ӕмӕ робототехника иумӕ баст цӕуынц. Ӕмӕ хистӕр сывӕллӕттӕ фӕкусынц уже уыцы платформӕйыл. Фылдӕр микроэлектроника, кӕм паят кӕнынц. Ерма мӕ чызджытӕ уыд ахӕм фарсти. Зӕгъӕм, адӕймаг ӕхсӕнадон бынаты нӕ кусыны, уӕд ӕй мӕнӕ хӕдӕттыл ахуырад истӕмӕн хъӕуы? Ӕрмӕст хӕдзары ӕрвылбон дӕр, ома, абоны царды? Куыннӕ хъӕуы, кӕддӕрӕй кӕмдӕр хо ну, фендзӕни ӕмӕ куыд куса йемӕ, уӕд та ма робот йӕ бон у ӕмӕ адӕймагӕн зынгонд цыдӕртӕ бахӕсса, уый тыххӕй хъуамӕ зонай, куыд йӕ гъус куыд у. Стӕй ир атлас новых профессий, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм куы райсӕм, Сколково чи скодта, уӕд уырдӕм куы ркӕсӕм, уӕд уым ис афтид професси агроном, биолог, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ ма ног технологитимӕ, робототехник, ног технологи цы професситӕ хъӕуынц, уыдон, уыдон баст сты технологитимӕ. Абоны цард нӕй ӕнӕ уыдонӕй. Уӕдӕ мӕм афтӕ кӕсы, Алинӕ, ӕмӕ абон Хазбийы ӕнӕ иу кафтӕй нӕ ауадздзыстӕм. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын ӕй равдисут. Ис гӕнӕн, ӕрмӕст гыццыл фалдӕр. Нӕхӕдӕг дӕр фалдӕр чъыллиппытӕ кӕндзӕн, куыд уыдзӕн йӕ Ӕмӕ? Гыццыл ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Тырсгӕ дӕр ма дзы кӕнын. Фӕлӕ йӕ цӕсгом тынг мӕм худы уӕртӕ. Ага. Кафын ӕз дӕр йемӕ кафын. Иу кафт дӕр кӕн, нӕ, Алинӕ. Ӕрбасимон. Мӕнӕ цы диссӕгтӕ! Ӕмдзӕгъдтам кӕнут. Цытӕ зоны? Лӕппу бӕрӕг нӕй, нӕ? Ӕмӕ Хазби. Стыр бузныг дын, стыр бузныг, чызг сымах дӕр стыр бузныг. Алина, кӕс-ма, музыкӕй дӕр кӕцӕйдӕр куыд айзӕлыди уайтагъд, нӕ? Ӕмӕ нӕ хъуыды кӕныс, раздӕр-иу музыкӕ цы пленкӕтыл здыхста? Ӕрхъуыды ма кӕндзынӕ дӕ цӕстытыл? Куыннӕ, мӕ цӕстытыл ауад кассетӕй мын афтӕ кърандасыл куыд аздӕхтам, уый дӕр, Алина. Эх, нӕ уацхӕссӕг та абоны сывӕллӕттӕн скодта фӕлварӕн ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Уӕ бонтӕ хорз, Альбинӕ ӕмӕ Алинӕ. Абон мах не студимӕ ӕрбаходтам зондабитӕ. Ма абон семӕ базондзыстӕм, не стъолыл цытӕ вӕрд ис, уый. Дӕ бонтӕ хорз, Хетӕг. Дӕ бонтӕ хорз. Мӕнӕй дӕумӕ гӕсгӕ циу? Музыка. Музыка у. Кассета. Кассета у. Федтай ахӕмтӕ искуы? О. Кӕм сӕ федтай? Телевизор. Ай та циу? Чиныг. Цы? Камера. Афтӕ кусын куы. Дӕумӕ гӕсгӕ адон цытӕ сты? Цӕй хуызӕн у? Светильник. Светильник хуызӕн у. Пакет нӕу? Зонын. Цы у? Газет. Газет у? Искуы федтай ахӕм дзаума? Наа. Наа? Ма цӕй хуызӕн у ама аракыс-бакыс Цытӕ цы фӕкусынц? Кассетӕ хуызӕн у. Кассетӕ хуызӕн у? Ай та цы у? Къамисӕн. Къамисӕн у? Уӕдӕ нӕ зондабитӕ радзырдтой, цытӕ сты ацы дзаумӕттӕ, уый. Ерын та ныхас сымахӕн Алинӕ мӕ Альбинӕ. Бузныг Алисӕйӕн дӕр. Алинӕ эфиры рӕстӕг райдыдта, дӕ сӕрыл ма схӕц дӕ хорзӕхӕй. Фӕлӕуу, Альбинӕ, нӕм фӕлӕуу, фӕлӕуу, мӕнӕ мӕ пароль фӕивон. Фӕлӕуу, куыд уыди, ферох ӕй кодтон. Бер, Бер, Алина. Нӕ фехъуыстай, ныртӕккӕ тынг у тӕссаг пароль, ты дзӕбӕх сӕм хъӕуы кӕсын, кӕс-ма. Ныртӕккӕ ӕз скӕнон, фӕлӕ фӕлӕуу, нӕм ӕвдӕлы. Фӕстӕдӕр, фӕстӕдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ам хъӕуы сӕрмагонд специалист Алина. Сӕрмагонд специалист? Ӕвӕццӕгӕн нӕм нӕ студийы дӕр уыдзӕн ахӕм уазӕг, нӕ, Альбина? Бӕргӕ хъӕуы, хъӕуы мӕ, тынг мӕ хъӕуы. Ныртӕккӕ ма кӕс, Алинӕ, ӕз дӕ фидӕны программистимӕ базонгӕ кӕндзынӕн. Ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы электронон колледжы. Йӕ ном Брытъиаты Алан. Рахиз нӕм дӕ хорзӕхӕй мидӕмӕ. Алан, тынг дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, дӕ бон хорз. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Алан, Фыццаджы фыццагдӕр нӕм ис ахӕм фарст, ӕмӕ де ргом цӕмӕ аздӕхтай ды электронон колледжмӕ, уӕлдайдӕр та программированимӕ? Гыццылӕй дӕр интернетыл бадтӕн. Фильмтӕ, касты, ну, мӕхи уже компьютерыл мӕ цард уыди уже. Гыццылӕй уый дыл цал аз цыди? Кӕд дӕ базонгӕ кодтой дӕ ныййарджытӕ интернетимӕ, телефон, компьютеримӕ? Фыццаг къласӕй. Фыццаг къласӕй дӕ бар дын уыдис, нӕ? Ӕмӕ? Ӕмӕ хъазты фыстон фыццаг фыццаг хъазт мӕм цахӕм уыди, по-моему, ед уыди цыдӕр Тетрисы хуызӕн хъазт. Сӕ йедтӕ, сӕ фигурӕтӕ хаудысты бынмӕ. Мӕ йӕ первый слой куы байт кӕна, уӕд пропадач кодта клеткӕтӕ. Уый тыххӕй... Ома дӕм дзы цымыдисагдӕр цы кӕсы, цӕмӕ программировани? Ерыс афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ фидӕны программисттӕй фылдӕр мызд ничи исдзӕнис. Ома, мах дӕр, Алинӕ, о, ды ууыл хъуыды кодтай? Цӕй тыххӕй нӕ хъуыды кодтон. Фыццагдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уырдӕм ацыдтӕн. Потому что компьютеры раз уыдтӕн всю свою жизнь. Ӕдзухдӕр, ӕвӕццӕгӕн, архайдта компьютеримӕ, нӕ уый тыххӕй. Уыдон мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы куыстмӕ, уырдӕм ацыдтӕн программистӕй. Алан, мӕ никуы ахӕм цаудыл никуы рцыди. Мӕнӕ ӕз мӕ пароль тынг хъахъхъӕнын, мӕ никуы афтӕ дӕр вӕййы мӕ тӕссаг у. Ома абоны дуг афтӕ у, ӕмӕ алы фӕзилӕн дӕр зырхинӕйдзаг адӕм кӕмдӕрты сайынц, уӕлдайдӕр та хистӕр кары. Раздзурут. Иннӕ бон мӕ социальный страничка ВКонтакте взломать кодтой. Мӕ ме мбӕлттӕ ныффыстой, агуырдтой ӕхцатӕ. Мӕ, слава богу, фӕсивӕд уже зоны, аферисттӕ куыд кусынц, мӕ цытӕ дзурынц. Ӕз мӕ пароль техподдержкӕмӕ ныффыстон, мӕ пароль аивтон. Бацыдтӕн мӕ кӕсын, кӕсын, цытӕ фыссынц, уже ӕз думаю. Ӕмӕ ис ахӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй дӕхи бахъахъхъӕнай ахӕм Фыццаг цауты? Ӕнӕзонд сайттӕм ма цӕут, мӕ сӕ ссылкӕтӕ ма ныххӕцут, уӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ма ныууадзут. Алхатт дӕр ахӕм зын базонын пароль скӕнут, уникалон. Мӕ кӕд уӕм универсальный пароль куыд уа, уӕд ӕй базондзысты ӕмӕ дӕ иууылдӕр информаци дӕн сӕхимӕ байд кӕндзысты. Тӕккӕ хъуыды кӕндзынӕ, хуымӕтӕг цӕмӕй ма уа мӕ пароль. Дӕуӕн мӕлӕты зынтӕй нӕу Бералина, ӕмӕ цыдӕртӕ. Зӕгъ-ма, Алан, уӕдӕ Германы афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, кӕцыфӕнды приложени кӕй хонӕм нӕ уырыссагау, уыдон се ппӕт домынц нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ се ппӕт дӕр бафыссын. Уый дӕм цас раст кӕсы? Стӕй йӕ куыд бамбарӕм, ам сӕ ис бафыссӕн, ам та нӕ? Кӕцытыл ис ууӕндӕн, кӕцытыл нӕ? Фыццагдӕр кӕсут официальный читӕ сты, популярнитӕ ӕмӕ ахӕм чи никуы зоны, сомнительный чи сты, уыдон уӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ма ныффыссут. Ахӕм ма ис, ныффыссынц писмотыл. Рамбылдта цыдӕр конкурс, пожалуйста, мӕнӕ хцатӕ рарвитут, первый тур рамбылдтат. Уый, уый аферисты распространенный ед, конечно. Уже иуылдӕр сӕ зонынц, фӕлӕ мӕ бабутӕ, мӕ бабу уже на такое напоролась. О, хистӕр кары адӕм уӕлдайдӕр о бахауынц ахӕм хабӕртты. Йе рдӕумӕ куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, алы скъолаты ныртӕккӕ ӕнӕмӕнг программировани, цӕмӕй куыд мӕнӕ уырыссаг ӕвзаг Сӕрмагонд урок. О, цӕмӕй дзы урок скӕной сӕрмагонд. Дӕумӕ гӕсгӕ хъӕуы уый фӕрогдӕр уыдзӕни цард? Хъӕуы информатикӕйы ахуыры хъӕуы радзурын кибербезопасности тыххӕй. Кӕм цы хъӕуы, кӕдӕм бацӕуын, кӕдӕм нельзя у. Мӕ банальный ет понятий аферисты куыд кусынц, как они могут украсть твою информацию по одной ссылке. Уыдӕттӕ иууылдӕр хъӕуы сахуыр кӕнын, цӕмӕй уыцы цаудыл ма рцӕуа, нӕ? Ну. Дӕуӕн дӕхи цард фӕрогдӕр и. Ермана электронон колледжмӕ куы бацыдтӕ, лӕмбынӕгдӕр куы базыдтай хабӕрттӕ, фӕбӕрӕгдӕр ис ой? Колледжмӕ куы бацыдтӕн, уӕд нӕм как раз уыцы азмӕ бацыдтӕн нӕ колледж грант куы рамбылдта, уый. Мӕ ног компьютер нӕм балхӕдтой колледжмӕ, оборудовать кодтой. Мӕ нын радзырдтой, фыццагдӕр цы нӕ хъӕуы кусын компьютерыл, мӕ кӕдӕм ма бацу. Цы ма дзы уыди колледжы хорзӕй? Алан, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ды дӕ дӕсныйад уарзыс, нырма йыл нӕ сахуыр кодтай, фӕлӕ дӕ бӕрӕг дыл у, дӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, ӕвӕццӕгӕн мӕ цыдӕр бӕллицтӕ дӕм ис, фидӕны хъуамӕ ды кӕм кусай, куыд ныртӕккӕ дӕ цы фӕнды? Ермӕ фӕнды кибербезопасмӕ цӕуын, едмӕ МВД-мӕ искӕдӕм. Хцайы тыххӕй нӕ, фӕлӕ просто мӕ йедтӕ зонун, зонун, как уберечь себя от этих аферистов, мы ӕрцахстон, куыдӕйраг уже дзурын. На, уӕддӕр ӕхцайы тыххӕй цӕуылнӕ зӕгъыс? Ӕз тынг ныхъхъуыды кӕнын ууыл, афтӕ зӕгъынц, фидӕны ӕрмӕст программисттӕ баззайдзӕни зӕххы цъарыл, уыдонӕй йеддӕмӕ ничиуал цӕрдзӕн, стӕй сӕ мызд ӕппӕты фылдӕр уыдзӕн уыдонӕн. Раст дзурынц, программисттӕ очень востребованный профессию. Фӕлӕ ӕппындӕр постоянно на компьютере же тоже нельзя надеяться. Иу компьютер асӕтдзӕни, мӕнӕ исчи производство. Москве программисту сразу даже не сможет починить. Придется перейти на аналоговое оборудование человек, то есть. Алан, мӕнӕ куыд зӕгъынц, афтӕ хистӕртӕ афтӕ зӕгъынц, ома кӕстӕртӕ ныртӕккӕ уыйбӕрц комкоммӕ нӕ ныхас кӕнынц, фӕлӕ фылдӕр техникон фӕрӕзты тыххӕй. Ер куыд зӕгъдзынӕ ды та, исты нымбӕлттӕ, зӕгъӕм, канд техникӕйы фӕрцы кӕимӕ нӕ дзурыс, фӕлӕ ма мын афтӕ комкоммӕ? Это ӕмбӕлттӕ по переписке. Федтай, куыд дзуапп куыд радта? Ды фылдӕр дӕ рӕстӕг куыд ӕрвитыс? Ома интернеты комкоммӕ ныхасы ӕви интернеты фӕрцы? О, де мбӕлттимӕ бастдзинад? Раздӕр фылдӕр интернеты бадтӕн, фӕлӕ мӕнӕ колледжмӕ куы бахаудтӕн, дуне болтӕ мӕм базындысты. Базынд, нӕ? Куыддӕр мӕнӕ на второй план все ушло. И та реальной жизни, так сказать. В реальной жизни больше провожу время. Тынг раст кӕныс, Алан. Мах нӕ зӕрдыл дарӕм, ӕрдӕбон дӕ бӕллицты кой скодтай ӕмӕ иууылдӕр дӕ къухы кӕй бафӕнддзысты. Бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Ракӕсут ма та йӕм. Алина, цӕмӕй дӕ фӕрсинаг вӕййы дӕ телефон эфирмӕ цӕмӕ ӕрбахӕссыс? Ӕз нӕ телефонӕй нӕ фӕразын. Мӕ бон нӕу. Алина, хер мӕмӕ гӕсгӕ демӕ бирӕ ӕрыгӕттӕ тынг баст демӕ баст уаиккой. Ӕвӕццӕгӕн ма о. Уый та чи зоны, зоныс? Ныртӕккӕ нӕ студимӕ кӕй фӕхондзыстӕм, уый нӕ студийы уазӕг у Педагогон наукӕты кандидат Лолаты Ирина. Хонӕм дӕ дӕ хорзӕхӕй рахиз нӕм. Ӕрбад, стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон, уый тыххӕй. Куыд зонӕм, Ирина, афтӕмӕй ды фӕсивӕдимӕ кусыс нӕ? Ӕрвылбон сӕ уыныс, сӕ зӕрдӕйы ахаст сын зоныс, уымӕн ӕмӕ дӕ цӕсты бын сты, нӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ Цавӕр бастдзинад ис абон сывӕллӕттӕн социалон хызӕгтимӕ? Ома, ӕнӕбон ма суаид, сӕ бон ма суаид ӕнӕ интернет? Абон, абоны цард ахӕм афтӕ фидар баст у компьютерон технологитимӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызы уже ӕндӕр хуызы уынӕн дӕр нал и. Сывӕллӕттӕ мӕнӕ гъер абон сты зонутӕй дистанционный ахуырад зонутӕй нӕ ӕмӕ сын уыцы компьютерон технологитӕ кӕнынц тынг ӕххуыс. Уымӕн ӕмӕ ӕнахуыр не сты сӕ программӕтӕ сӕ программӕты куыст не рлӕууыди. Кусынц дистанционно алыхуызон платформӕтыл чи Zoom-ы, чи ӕндӕр платформӕты ӕмӕ кусынц. Рынчын чи нӕу, уыцы сывӕллӕттӕ иууылдӕр кусынц, ахуыргӕнджытӕ кусынц. Ӕнцон нӕу уыцы куыст, фӕлӕ уӕддӕр вӕййы дзы къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр ахуыр цӕуы ӕмӕ ӕмӕ уый у тынг хорз. Ер уымӕ гӕсгӕ, Ирина, ахӕм фарст мӕм бӕрӕг уавӕртӕм гӕсгӕ нӕ уыцы дистанцион хуызы кӕй ахуыр кӕнынц, уый зонӕм не ппӕт дӕр. Ам ныййарджыты цӕстӕнгас дӕр адих, уый дӕр зонӕм. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ, фылдӕр сын уый пайда у? Пайда у уый тыххӕй ӕмӕ ахуыр цӕуы. Ахуыр не рлӕууыди, бирӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уый, фӕлӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн кӕронмӕ не мбарынц, уымӕн ӕмӕ Бахатыр кӕн, Иринӕ, ӕз арӕх афтӕ фехъусын, ныййарджытӕй зӕгъынц. Нӕ рӕстӕг дӕр рынчынтӕ кодтам. Скъола дӕр-иу сыхгӕдтой, нӕ бирӕ скъоладзаутӕ цух кӕй кодтой, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ къуыримӕ дӕр-иу ӕхгӕд уыдис скъола. Фӕлӕ зӕгъынц, ӕнӕ ахуырӕй ничи баззад, нӕ? Уӕддӕр нӕ зонындзинӕдтӕ райстам. Уӕд абоны царды ӕнӕмӕнг хъӕуы уыцы дистанцион ахуырад? Ӕнӕмӕнг нӕ хъӕуы, хъӕуы ӕрмӕстдӕр ахӕм рӕстӕджыты. Ахуыргӕнӕджы цӕстытӕ, кълас, чиныг, уыдонӕн аргъ нӕй. Уыдонӕн аргъ нӕй, фӕлӕ ахӕм рӕстӕджы та йын ӕнӕ уымӕй дӕр уӕвӕн нӕй. Ӕмӕ знаг дӕр бирӕ хӕссы, уымӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн сӕ Зонындзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц нӕ райсынц уӕддӕр. Зонындзинӕдтӕ уыйбӕрц нӕ райсынц, стӕй сӕ ӕнӕниздзинад дӕр хъыгдард ӕрцӕуы. Сӕ цӕстытӕ бирӕ дзы кӕй бадынц интернеты, уый. Ӕмӕ уый хорз нӕу, фӕлӕ ӕнӕ дистанцион, дистанцион ахуырӕй дӕр. Ӕмӕ Ирина, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм уавӕр дӕр вӕййы, нӕ? Иу бинонты мидӕг цалдӕр сывӕллоны, нӕ? Ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр хъӕуы хицӕнӕй уыцы гаджеттӕ кӕй хонӕм, уыдон кӕмӕн планшет, кӕмӕн телефон. Ахӕм бинонтӕ та вӕййы ӕппындӕр кӕмӕ нӕй, уӕд куыд архайут? Хъыгагӕн, ис ахӕм бинонтӕ бирӕ, ахӕм сывӕллӕттӕ ис, кӕмӕн нӕй, ахӕм уавӕртӕ ис, хъыгагӕн, ӕмӕ Бамбарут сӕ, ну? Ну, ӕндӕр хуызы, ӕндӕр хуызы куыддӕр архайынц ахуыргӕнджытӕ уыдонимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕ Кусынц мӕнӕ уавӕртӕ куыд домынц, нӕ, уый ӕнӕмӕнг у. Фӕлӕ мӕнӕ ста ууыл хъуыды кӕнын, зӕгъӕм, раздӕр-иу мах экзаментӕ лӕвӕрдтам комкоммӕ. Ӕмӕ гъер уыцы хабары дӕр алыхуызон хъуыдытӕ ис, ныр та ЕГЭ зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уыйбӕрц сывӕллон комкоммӕ нал ныхас кӕны. Ӕмӕ гъердӕм куыд кӕсы, уыцы уавӕр ахуырадӕн ӕвзӕрдӕр у ӕви хуыздӕр? Куыд аивта? Мӕ зӕрдӕмӕ уый ӕххӕст нӕ цӕуы. Ӕмӕ мӕ раздӕр куыд уыдысты фӕлварӕнтӕ, уый хуыздӕр касти. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ, скъоладзаутӕ фылдӕр ныхас кодтой, хъуыды кодтой, ӕмӕ уый уыди бирӕ хуыздӕр. Ома комкоммӕ адӕймагимӕ куы ныхас кӕнай, уӕд уый хуыздӕр у, мӕ гӕсгӕ техникон фӕрӕзтӕй. Уый хуыздӕр у, хуыздӕр. Ер зӕгъдзынӕн, ӕз тынг уарзтон мӕ ахуыргӕнӕджы цӕстӕнгасмӕ кӕсын, ӕмбӕрстон иуӕй. Раст дзурын ӕви нӕ уый? О, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, ома цӕстытӕм кӕсын. Стӕй раст цыма хуыздӕр кодта, афтӕ каст нӕ адӕймагмӕ. Уыдис афтӕ дӕр. Раздӕр зындзинӕдтӕ адӕм фылдӕр ӕййӕфтой, нӕ, ома техникон фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр афтӕ кӕсы, цыма психологон, сӕ психологон уавӕр та ӕнцондӕр уыдис уӕддӕр, Алинӕ? Мама та диссаг цы кӕсы, зоныс, Альбина, цыма раздӕр адӕм та сӕ сомбон куыд уыдтой? Уӕлдайдӕр та зындгонд адӕм. Цыма цавӕр нывтӕ ӕрхъуыды кодтой уыцы зындгонд адӕм? Бакӕсӕм ма цыбыр сюжетмӕ ӕмӕ йӕ базондзыстӕм. Бакӕсӕм. Мах цӕрӕм дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ӕмӕ дыууынӕм ӕнусы фысджыты чингуытӕм куы ркӕсӕм, уӕд адӕймаг фенкъард вӕййы. Уымӕн ӕмӕ уыдон мах цард уыдтой бирӕ хуызджындӕрӕй. Зӕгъӕм, хӕдтулгӕты бӕсты цӕлхытыл уад. 1918 азы ӕхсӕзӕм январы газет Вашингтон Таймс-ы рацыд ӕрмӕг. Йӕ авторы хъуыдымӕ гӕсгӕ дон фыццӕгӕм ӕнусы хӕдтулгӕтӕ уыдаиккой донвидар ӕмӕ авгӕй арызт. Сӕ бандӕттӕ та хъуамӕ зылдаиккой алырдӕм дӕр, цӕмӕй адӕм фӕндагмӕ дӕр кӕсой ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ дӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ ныхас кӕной. Ӕмӕ кӕд уыцы хъуыдытӕ хъуыдытӕй баззадысты, уӕддӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ дунейы фӕзыны хӕдтулгӕты ног модельтӕ. Чи зоны, тагъд рӕстӕджы сӕ авгӕй аразын дӕр райдайдзысты. Дыууынӕм ӕнусы фысджыты сӕнттӕм гӕсгӕ ма хӕдтулгӕтӕ фенӕн уыд куыд горӕты уынгтӕ, афтӕ уӕларвы дӕр. Суанг ма 1900 ӕртыккӕгӕм азы фыссӕг Хьюго Гернцбек загъта, уӕларвон хӕдтулгӕтӕ адӕмӕн удӕнцойдзинад кӕй ӕрхӕсдзысты. Уымӕй уӕлдай ма нӕ визӕтӕ дӕр нӕ хъӕудзысты. 1946 азы фыссӕг Артур Кларк радта егъау интервью канал BBC-йӕн, зӕгъгӕ, дам, бӕстӕты хсӕн арӕнтӕ нал уыдзӕн. Ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн кӕмфӕнды дӕр цӕуын ӕмӕ хӕлар уӕвын алы адӕмтимӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы хъуыды цавӕрдӕр хуызы сӕххӕст. Скайп ӕмӕ Zoom-ы фӕрцы зӕгъӕм. Роботтӕ фылдӕр. Уӕдӕ цы зӕгъдзынӕ роботты хъомысӕй дӕр? Дон фыццӕгӕм ӕнусы хӕдзары куыстытӕ хъуамӕ уыдаиккой роботты вджид. Хӕринаг кӕнын, ӕфснайын, дзаумӕттӕ хсын ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хӕстӕ дунейы бакодтой роботты бар. Дыууӕуӕладзыгон экологон горӕт дыууынӕм ӕнусы фысджыты фӕндыд, цӕмӕй горӕтты уыдаиккой дыууӕуӕладзыгон хӕйттӕ. Фыццаджы сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ саразӕн уыд парктӕ, адӕм кӕм тезгъо кодтаиккой, ахӕмтӕ. Дыккаг уӕладзыгыл та-иу сӕ хӕдтулгӕтӕ фӕуагътаиккой. Уӕвгӕ, бирӕ рӕтты уыцы фантастикон фӕндтӕ ныр дӕр фенӕн ис. Зӕгъӕм, Япони кӕнӕ та Таиланды. Альбина, рухс ма рбадар. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй цастӕ мӕ хъӕуы дарыс, мӕн ацыздӕм ма скӕн, уыныс, фӕлӕ мӕ ныхты хъуамӕ рӕсугъд сисон. Ухсӕй ма кӕд мын блогер нӕ дӕ? Мӕ блогер тынг зын у, дӕумӕ гӕсгӕ уӕвын. Мӕн дзы цӕмӕ фӕрсыс, Алинӕ? Ӕртӕккӕ мах Ирыстоны уарзондӕр блогеры йӕхи афӕрсдзыстӕм. Уый та у Хударты Аслан. Дӕ хорзӕхӕй саккаг нӕм кӕн. Афӕрсӕм ӕй уӕдӕ куы нӕ. Алы боны гас нӕм цы Алан. Стыр бузныг дын кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Дӕуӕй хӕдон ном Аслан хин. Иннӕ хатт. Бахатыр кӕ, Аслан. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, боны фылдӕр рӕстӕг кӕм арвитыс? Социалон хызӕгты ӕви ӕнӕуыдонӕй? Раст не куы зӕгъон, уӕд слушаин интернеты, уӕдӕ цы уа, уӕлдайдӕр та Инстаграмы мӕ гӕсгӕ мӕ дзӕгъӕл мӕм нӕ фӕдзырдтат. Уӕ фарста уын бамбӕрстон, цӕмӕ гӕсгӕ мӕ бафарстат. Уый цас рӕстӕг ахсы? Боны дын цас ахсы уыцы рӕстӕг? Разӕггӕй мӕнӕ фӕстагмӕ тынг гыццыл у тыххӕй мӕ мӕнӕ январы иу видео дӕр зӕгъӕнимӕ нӕ систон. Уый цӕмӕн? Уый та нӕ зӕгъдзӕн, алцӕрон хъуамӕ радзурон. Хорз. Царды мидӕг зӕрдӕ ӕрцыди мӕ тыххӕй. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, Аслан, афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ хуыздӕр ном ныхас кӕнын? Уӕ, фӕлӕ адӕймаг. Инстаграмы уӕлдайдӕр мӕнӕ ӕз цы куыст кӕнын, афтӕ зӕгъон, хобби уа, куыст уа, уыцы куысты мидӕг, уыцы хоббийы мидӕг сахуыр вӕййы адӕймаг ӕмӕ разӕргӕйӕ кӕмдӕр мӕнӕ вӕййы афтӕ мӕ ӕмбӕлтты мидӕг ӕмбӕлттӕ дӕр фӕбадӕм, ме мбӕлттимӕ дӕр фӕбадын. Мӕ дӕртӕм фӕдзурынц, ста телефоны вӕййы мӕ сӕ хъусгӕ дӕр нӕ фӕкӕн. Мӕ уайдзӕф, раст уайдзӕф мын бакӕнынц. Цас у телевизор, кӕрӕдзи нал уынӕм, афтӕ ма фӕзӕгъӕм кӕрӕдзи. Аслан, гъеруӕдӕ ацы дзуаппӕй ӕндӕр фарстмӕ мӕ фӕзынд. Ды зӕгъыс, куыст уа ӕви хобби уа, кӕй фӕзӕгъынц, дӕуӕн цы у? Ды йӕ цӕуыл нымайыс? Фыццаджыдӕр хобби у. Ӕртӕккӕ куы зӕгъон, куыст у, сайгӕ нӕ кӕндзынӕн, дӕр ӕхца мӕм дзы хауы, хауы мӕм. Фӕлӕ цы хца мӕм хауы, уый куы базониккат, уӕд мӕ гӕсгӕ сымах дӕр нӕ зӕгъиккат, уый куыст у. Бӕрӕг у, уыцы фарстӕм арӕх фӕдӕттынц, уый хауы мӕм дзы хца. Уый вӕййы фыццаг фарст. Фыццаг фарстӕй иу. Ӕцӕг зӕгъыс? Ну, фыццаг фарст нӕ вӕййы, фӕлӕ фыццаг ӕндӕр цӕр фӕрстӕ вӕййынц, фӕлӕ афтӕ дыккаг фарстӕн афӕрсынц афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕцыфӕнды куыстӕн дӕр аргъ кӕнын хъӕуы. Куыд зонӕм, блогеры куыст та зын у ӕви разы нӕ дӕ Цӕмӕй у зын? Дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, куыст адӕймаджы адӕймагӕн куыст йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд зын мӕнмӕ гӕсгӕ никуы вӕййы. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ну, зын кӕд вӕййы, зын вӕййы, мӕнӕ издӕр идея дӕм фӕзыны, видеомӕ. Мӕ дӕ бонӕй сюжет дӕ бон нӕу скӕн афтӕ, ну, сюжетимӕ вӕййы проблемӕ. Ну, кӕмдӕр ме мбӕлттӕн бадзурын, кӕмдӕр... Арӕхдӕр чи рхъуыды кӕны уыцы сюжеттӕ? Алыхуызон вӕййы. Вӕййы, разӕггӕй вӕййы афтӕ, мӕ анекдот райсын, кӕнӕ мӕм картинкӕ, иронау стӕлмац кӕнын. Вӕййы афтӕ мӕм сымах дӕр фӕкӕсут, кӕнӕ Юрамӕ ныффыссын Куловмӕ, кӕнӕ та Брытъиаты Феликсмӕ. Вӕййы афтӕ мӕ дӕр ныхӕстӕ нӕ фӕзонын тӕлмац, сӕ тӕлмац нӕ фӕзонын, мӕ сӕм бадзурын, фӕкӕсынц мӕм. Вӕййы афтӕ мӕ мӕхӕдӕг дӕр дӕр хъуыды кӕнын. Вӕййы афтӕ мӕ мӕнӕ арӕх мын тынг рауайы афтӕ, искӕм бадты мидӕг фӕбадын мӕ Уырдыгӕй рахӕссыс нӕ цавӕр нывтӕ? О, исты нывтӕ, исты персонажтӕ рахӕссын мӕ сӕ. Аслан. Цардмӕ. Махӕн дӕр нӕ бон ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм нӕ Альбина. О, абон бакӕсын цыбыр ӕрмӕгмӕ, нӕ? Нӕхи ахъӕлдзӕг кӕнӕм. Махӕн дӕр рагӕй нӕ кӕсӕм. Мидӕмӕ абон дыргъдӕрыдтейдӕ. Нана, мама, фӕндыр, ма ме мбӕлттимӕ цъыныбӕсты нӕма базыдтон. Исты уӕддӕр бахӕр. Иу гыццыл ма акӕс абон дыргъдӕр хӕдзары дӕ. Де мбӕлтты уӕддӕр фен, де мбӕлтты. Нӕ мӕ фӕнды мӕнӕ папӕтӕй хъазын. Кӕс-ма, куыд актуалон у, Аслан, раст абон нӕ равдысты цӕй кой кӕнӕм, уый нӕ? Уӕлдайдӕр мӕ мӕ худны. Раздӕр сывӕллоны мидӕмӕ батӕрын сӕ бон нӕ уыд ныййарджытӕн. Ныр та ӕддӕмӕ. Куыд ис уыцы уавӕр архайын дӕумӕ гӕсгӕ? Цы кӕнӕм? Ӕмӕ ницыуал акӕныстут. Ма ма хъуамӕ цы акӕна? Тӕккӕ цард у ахӕм. Афтӕ, ма афтӕ бафӕрсиккат, мӕхимӕ цы хъуыдыйы хорз у ӕви взӕр? Дӕхи хъуыды нӕ хъӕуы. Мӕхи хъуыды, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр. Фӕлӕ Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ тӕккӕ ахӕм заман у. Ну, телефонтӕ, гаджеттӕ, мӕнӕ дӕ бон иннӕ уарзтимӕ цӕуыл ныхас кодтат, уӕлдайдӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ тӕккӕ зын уыдзӕнис уыцы хабар баивын. Аслан, ды архайыс дӕ мадимӕ дӕр, уый дӕр райдыдта демӕ архайын, афтӕ зӕгъӕн ис. Тынг цымыдисаг у. О, тынг. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ афтӕ тынг уарзы техникон фӕрӕзты, ӕви ды бауарзын кодтай? Куыд дын сразы? О. Куыд мын сразы? Тыххӕйты фыццаджыдӕр. Уый уыди 2017 азы октябрьмӕ. Блогер уӕдерынмӕ дӕ, нӕ? 2017 азӕй куысмӕ? О, ӕртӕ азы, ӕртӕ-цыппар азы. Мӕ мад нӕ фӕнди, бӕргӕ дӕр нӕ кодта. Мӕ ӕз дӕр, куыдӕй фӕзӕгъынц, цӕхӕрадоны куыста ацы мӕ мад, ста горӕты ӕрцыдтӕн, уӕд хӕдзары арӕх нӕ уыдтӕн. Мӕ зӕгъын, мӕ мад мӕнӕ ма зӕгъын, ахӕм видеоӕрмӕг систам, кӕм мын видеойы зӕгъдзынӕ, тынг кусаг лӕппу дӕ ни, ӕз ме мбӕлттӕм арвитон, кӕнӕ зӕгъын, ме мбӕлттӕ ӕдзухдӕр уайдзӕфмӕ фӕкӕнынц, хӕдзар ницы кусыс, дӕ мадӕн не ххуыс кӕныс, цӕхӕрадон никуы федтай. Нӕуи нӕуи раст у, цӕхӕрадон кусын нӕ уарзын. Нӕуи уый раст у, фӕлӕ зӕгъын, афтӕ зӕгъын цас сайон. Мӕ мад видеоӕрмӕг дӕр дзырдтӕ радзырдта, куыд у афтӕ. Мӕ ис баппӕрстон, бирӕ просмотртӕ райста, мӕ афтӕ сабыргай-сабыргай. Мӕн лӕгъстӕ лӕгъстӕ кодтон. Ныр та мын йӕ хатт уый фӕлӕгъстӕ кӕн, цӕй ма исты сисӕм. Сисӕм ма исты, зӕгъгӕ. Ну, вӕййы афтӕ дӕр афӕрсӕм. Ницы ногӕй. Кӕс-ма сӕм. Зӕгъ-ма мӕ, дӕхи, стӕй дӕ мады уарзондӕр приложени та кӕцы у? Приложение? О. Арӕхдӕр кӕдӕм бацӕут, цӕмӕй пайда кӕнут арӕхдӕр сымах? Ома Инстаграм? Приложение нӕ бамбӕрстон. Инстаграм. Инстаграм бамбӕрстон. Инстаграм. Мамӕ та Алинӕ цымыдисаг кӕсы, ирыстойнӕгтӕ арӕхдӕр цӕмӕй пайда кӕнынц? Бакӕсӕм ма сӕм. Ну, уымӕ гӕсгӕ иууылдӕр WhatsApp, Instagram се ппӕтӕй фылдӕр уарӕхдӕр. Instagram и WhatsApp. Сбербанкӕй дӕр пайда кӕнын, стӕй Инстаграмӕй пайда кӕнын арӕх, арӕх ирон приложенитӕй дӕр пайда кӕнын, уымӕн ӕмӕ куыстмӕ гӕсгӕ фӕхъӕуынц. Тӕккӕ фулдӕр социальные сети фархайын Инстаграм, Телеграм, WhatsApp. Инстаграм, WhatsApp и Телеграм. Телеграм. Ну, WhatsApp, Инстаграмӕй. Телеграм, Сбербанк. Ис Инстаграм, чингуытӕ, WhatsApp, Сбербанк. Арӕхдӕр WhatsApp. Контакт, Инстаграм, ӕндӕр мӕнчы ис. Инстаграм, Мускоры, там контакты, ТикТок. WhatsApp ӕмӕ Инстаграмӕй. Уӕллӕй, тӕхудиаг не сты Сбербанкӕй арӕх чи архайы. Уӕдӕ, уӕдӕ, Аслан, рӕстытӕ дзурыс. Зӕгъ-ма, йе рдывӕццӕгӕн уал азмӕ бамбӕрстай нӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы, уый? Юмор. Юмор. Ис мӕм социалон видеотӕ дӕр, видеоӕрмӕгтӕ дӕр, фӕлӕ дзырдтон арӕх, ӕмӕ кӕддӕриддӕр дзурдзӕн, мӕ гӕсгӕ уӕлдай Ирыстоны адӕмӕн фылдӕр комеди хъӕуы. Юмор. Ну, иуӕй иуӕй сӕ бамбарын дӕр и тӕккӕ заманы. Зындзинӕдтӕ бафӕллад адӕм мӕнӕ ӕнӕмӕнгӕй юмор фылдӕр фылдӕр тилы, афтӕ зӕгъӕм. Ома, Просмотртӕм гӕсгӕ дӕр, лайктӕм гӕсгӕ дӕр. О, Гердын цӕмӕй фылдӕр ӕркастытӕ уа, уый тыххӕй куыд хъӕуы бакусын уыцы видеойыл, ома профессионалон хуызы истытӕ бафиппайдтай? Разӕгӕй мӕнӕ афтӕ куы зӕгъай, мӕнӕ техникӕ, техникӕ, ома телефонӕй фӕисын, камерӕ мӕм нӕй, ома айфон дӕр мӕм нӕй, хуымӕтӕг телефон. Ома разӕгӕй йӕ качество бынтон дзӕбӕх нӕ вӕййы, именно, именно тӕккӕ уӕлдайдӕр дзурын картинкӕйы тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр уый дӕр хорз уаид, картинкӕ хуыздӕр куы уаид. Ма ууыл исты хуызы архайыс, зӕгъӕм, цӕмӕй фӕхуыздӕр Сайгӕ нӕ кӕндзӕн, нӕ архайын. Уымӕн хца хъӕуы. Нӕ архайын, тӕккӕ нӕ архайын. Ердынӕй чи рлыгтӕ кӕны, ома мӕнӕ монтаж кӕй хоны? Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг. Приложений, Play Market-ы приложений. Ӕмӕ Аслан искуы уыди афтӕ дӕ царды, зӕгъӕм, арӕх вӕййыс телефонимӕ ӕмӕ дзы тынг стыхсыдтӕ ӕмӕ ер ахӕм рӕстӕг исты мадзалӕй спайда кодтай, зӕгъӕм, иу сахат бон нӕ пайда кӕныс телефонӕй, афтӕ нӕ уыди? Уӕдӕ афтӕ уым кӕсы, цӕгдӕр ӕдзухдӕр телефонимӕ фынӕй дӕр фӕкӕн, фынӕй нӕ телефоны фӕкӕн. Нӕ, вӕййы, вӕййы, цӕуын атыхсӕн телефонӕй, знон дӕр атыхстӕн, фӕлӕ вӕййы, куыд нӕ вӕййы, бынтон ӕдзухдӕр мӕнӕ цӕмӕй ӕдзухдӕр телефонимӕ, афтӕ нӕ вӕййы. Ома психологтӕ афтӕ зӕгъынц, баулӕфын дзы хъӕуы ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ баулӕфын. Афтӕ дын нӕ вӕййы, айстай йӕ, дӕ хъуыдыйы ис все, ныр сахаты бӕрц нӕ бавналдзынӕн мӕ телефонмӕ. Фӕлӕ та уӕддӕр дӕ къухы нӕ бары, йӕхӕдӕг райста телефон, ӕмӕ ӕркӕсон ӕм цы дзы и. Цы мын хуыз кӕны, уый дӕр тӕккӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ волейболӕй фӕхъазын. Мӕ волейболӕй фӕхъазын нӕ телефонӕй вӕййын. Йӕхи аирхӕфсын? Мӕхи аирхӕфсын спортӕй. Ерода абон ӕрыгӕттӕй чи сфӕнд кодта блогер суӕвын, уыдонӕн та цавӕр ныхӕстӕ зӕгъис? Цы сын бафӕдзӕхсис? Фӕнды мӕ сын зӕгъын, кӕд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, зӕрдиагӕй уӕд кусӕнт. Фӕлӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй вӕййы афтӕ, мӕ иронау куыд зӕгъон, на поводу, ома вӕййы афтӕ, мӕ мӕнӕ блогер нӕ байдайы цӕуылдӕр архайын, мӕ бабары хайп ис ахӕм. Адӕмы зӕрдӕмӕ ома цӕуы. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ ӕдзӕлгъӕд митӕ дӕр фӕцӕуы, мӕ уый куы бамбары блогер, мӕнӕ ахӕмтӕ хъӕуы исын, фылдӕр лайктӕ, фылдӕр просмотртӕ. Мӕ арӕхдӕр афтӕ вӕййы цӕгдӕр. Хъыгагӕн, вӕййы ахӕм ӕрмӕгтытӕ, кӕмдӕр ӕдзӕлгъӕд, кӕмдӕр мӕ вӕййы бирӕ просмотр. просмотртӕ. Ӕмӕ блогер уый куы бамбары, уӕд ёсы Ӕрмӕст ууыл фӕархайы. О, ёсы ахӕм линийыл дарддӕр фӕцӕуы. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи хъуыддаг у. Зӕй критикӕ дӕр нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ уӕд хъӕуы равзарын Ирыстоны, уӕлдайдӕр Ирыстоны, уӕлдайдӕр Ирыстоны, Кавказы, нӕ менталитетмӕ гӕсгӕ дӕр бамбӕрстат кой кӕм мӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг дын, Аслан, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй нӕ бахъӕлдзӕг кодтай, уый тыххӕй. Ер ӕнхъӕлдӕн, Анина, мах та абоны равдысты бамбӕрстам нӕ электронон цардмӕ электронон фӕрӕзтӕ фылдӕр удӕнцойдзинад кӕй хӕссынц, уый. Фӕлӕ дзы уӕддӕр цыма нӕхи хуымӕтӕг зӕрдиаг ныхӕстӕн аргъ нӕй, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Цӕй уӕдӕ ууыл архайӕм ӕмӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвитӕм комкоммӕ фембӕлдты, раст нӕ равдысты куыд ӕмбырд вӕййӕм, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ та уӕм тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм иннӕ цыппӕрӕмы. Амондджын ӕмӕ зӕрдӕрухс ут! Ӕмбалы хорзӕхӕй та хайджын. Нӕ ног фембӕлдмӕ!